Sioc! Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, dewch yn ôl at ni ar ôl y toriad. Y dyddiau yma, dwi ddim yn anghyffredin i weld pobl yn gweithio mwy nag un swydd. Rydyn ni'n gweithio yn rhy galed, mae yna ormod i'w wneud, ac mae'r un peth yn wir am rai geiriau. Yn benodol, specifically, dwi'n siarad am y gair torri. Dim ond 5 llythyren sydd yn y gair, ond maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Now I did a bit of ymchwil, research, ac yn ôl o'r ymchwil yma, mae gan y gair bach yma 5 diffiniad wahanol, 5 different definitions. Diffiniad 1, torri, cut. Dwi'n gwybod, na i gofyn i Orwell fy ffrind gorau i helpu. Orwell, chi gallu helpu fi torri'r papur yma? Diffiniad 2, torri, mow. Orwell, edrych ar yr holl wair ti wedi tyfu yn y gornel fyna. Mae'n uwch na'r cnydau nawr. Bydd rhaid i ti ei dorri. Torri gwair, mow grass. Diffiniad 3, torri, adjourn. Wel, Orwell, mae'r cyfarfod yma wedi bod yn werthfawr iawn, ond dylswn ni gael saib bach nawr. Wyt ti'n iawn i dorri am 5 munud? Torri am 5 munud. Adjourn for 5 minutes. Diffiniad 4, torri, fracture. Wel, beth wedi digwydd? Nes ti dorri bob asgwrn yn y ddwyadau and you fractured every bone in both of your wings? Beth? Wedi trychu? Amputated? Well, that does explain why. Mae'n hawdd gwneud camgymeriad gyda fracture, oherwydd gallech hefyd defnyddio torri i feddwl. Diffiniad 5, torri, break. Nawr, fan hyn, roeddwn ni am wneud jokes am torri gwynt, breaking wind, ond dyw Orwell ddim yn chwerthin ar jokes o'r fath hynny, oherwydd mae'n berson eiddfed. He's a mature person, so he doesn't laugh at fat jokes. And also because he's an owl, made of material and buttons. Ei enw cowboy yw Orwell Deadpan Cooper. So os ych chi'n chwerthin ar jokes torri gwynt, dwedwch sori a stopiwch. Toriad. Sioc!